Manya igoro y'obokoreri oboseera boria bakorua gochia. Wazito punde tu wanapogundua kuwa wako wajawazito na wanapoendelea hadi wakati wa kujifungua. Tumeongelea masala kadhaa kama vile uh, lishe bora, afya ya mama, umuhimu wa kuja kwenye kliniki, umuhimu wa kujua vipimo vyako vya kliniki unapokuwa mjamzito. Ngokomanyia bare igoro y'esabari ya antenatal, postnatal care, igoro y'endagera ekoegwa omwana, gose nutrition, eye check-up, pelvic exercises, naboigo general consultation. Tuko na pediatrician, tuko na gynecologist na general doctors na nurses ambayo watakuwa ready kuwasaidia kwa hiyo safari ya ujauzito. Amasomo twanyorire y'eng'encho gwansera buna ogochaka esabari y'okonyora y'okobogoria omwana koenda nere esabari yonsi mpaka buna ogokinia omwana oyo. Nigo tore NHIF card, NHIF card nigo egocover korwa maternity mpaka ekero okoenda nyomba. Batarire engaki chinde chionsi ime y'omochie o Kisii, ang'e ne gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo mara kabere, inye eyemo, enoti isano, isato enoti. Oasis Health, together for better. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Mbuya more omwanche omorigereria ekero ogendererete kobwatia emeroberi y'egetaseni kia Ndizi TV, nabwo obwansu bw'omogusii ne chingaki chingiya naende ekero ngokwarigania Ase omoroberio bw'okomenya okuya, nomoroberio togosanga nabamanyi baye bagotumanyia chinchera chi'okomenya buya kebochenu. Ekero bono togokwanera mono amarwaire ye ching'encho ao ao, twamanyigwa amarwaire aya gaini nki akoyareta, chinchera chi'ogwetanga, na mono naki abanto babwenerete komenya gose komanya igoro y'amarwaire aya iga. Boigo ngokwanera tore igoro y'emechando ao ao eyio egendererete gochanda emebere ya mwanyabanto. Nomoroberio kogochera kera rituko ria Jumatano gochakera ensemo nenusu Goika chinsa ibere chia mogoroba, ekero bono togokwanera amange. Na rituko ria rero nimbwate omogeni iga iga, ekero bono totaete tokwanere igoro ya thyroids. Igo bono ntochie gokwanera amange, nache gotomanyia thyroids ninki, naende nache gototebia ang'e ne chinchera gose ebi amange kobwatikana noborwaire obo iga. Bono mwanche omogereri ngokwarigania obe kogosangana intwe goika omoerio ekero mokoinyoria buna nabo ogotonyora ase ensemo ere ya Facebook goetera Ndizi TV News Digital, ase ensemo ya YouTube otonyore goetera Ndizi TV News. Ase omotandao Twitter nabo gotitwetera at Ndizi TV News, boigo ekerengererio kiao gose rigori riao nabo ogosangana intwetera ase enamba ere ase escreen yao gabu. Erieta riane Evelyn Osere ekero ngokwarigani obe kogosangana intwe goika omoero. Karibu sana daktari. Asante Ah, sana. nabo okomanya omwancha omoriereri erieta riao na ase ogokora emeremo. Ah, amarieta Doctor Orina Isaac, ngokora emeremo Bosongo Medical Centre as a medical officer. Ah, Bosongo igotoka ah, e junction ya Mash Park, around Mash Park, opposite Mash Park. Ah, ere about 10 minutes from ah, Kisii town. Ah, Ah, karibu sana ase omoroberi bwe rituko ria rero. Asante sana. Ah, rituko ria rero nte tokwanere igoro ya thyroids. Abanto ngoigwa tore thyroids korende ntomache thyroids ninki eke ekero kende notwerere ase oboime thyroids ninki. Sawa sawa. Sasa ah, before ntebe igoro ya thyroids, ah, tochakere aria. Ebinto mbirobio bikorokwa endocrine systems in the body, bigo produce hormones. So there are several ah, places where hormones chikoba produced. Ah, one of it ekorokwa pituitary, ere ase omotwe. Eyende ere thyroid egland egotoka iga ase ebigoti, adrenals na many other glands but echi nachi the main glands. So thyroids eh, chigo produce specific hormones, uh, two of them. Uh, the, the hormones ere T3 na T4 echi thyroid hormones. Chi gland chinde nchiro chire kando ya thyroid chikorokwa parathyroids na chirochio nchibwate egasi yabo. But for today uh, tokwanera igoro ya thyroids, egland egotoka ase ebigoti uh, ego produce two hormones T3 na T4. Mbuya mono daktari bono ekero togochia gokwana igoro ya thyroids eyio kwabere gotomanyia nkai egotoka ase omobere oye na egasi yaye nere eyio iga. Ah, bono kero kende ngo nkoigwa oborwaire bwa thyroids, ah ngaki ki eye omonto akonyora oborwaire obo iga bwa thyroids? Sawa, sasa uh, egland ne. It's a location ase ebigoti, ase abanto bare noborimo naye ntori gokerora, but kegorwara, kegosareka nabo gekoba ekenene. Abanto abange mbamaete egento ekorokwa goiter, tari bo? Goiter, kere ebigoti bimbe bibimbete. Kero obwate goiter emineti your thyroid gland yabeire yabeire enlarged. So geko enlarged it can either erosie more thyroid hormones ama erosie less thyroid hormones. So oborwaire bwa thyroid bogocha kero kore over production ya more thyroid hormones ama under production eyere less thyroid hormone. Kero ekoba over produced ogoto ogotwara oborwaire bokorokwa hyperthyroidism. Hyper emineti enyinge. Kero ekoba under produced ogotwara hypothyroidism. Ere enke. So the major diseases chia thyroid echibere hyperthyroidism na hypothyroidism. Mbanto ki mono bakonyora oborwaire obo? Ah, as long as omonto abwate thyroid gland, they can have both hyperthyroidism na hypothyroidism. However, kero studies chigokorwa, ekonyorekana na women bagotwara more thyroid disorders than men, especially when it comes to hyperthyroidism, in a ratio of about 5 to 1. So women are more predisposed gotwara oborwaire bwa hyperthyroidism kobua men sana. Yes. And why so? When when these things are done, ekero twakora studies, etokorigia from unknown to known. So so far what we know is more women get thyroid disorders, especially there are a bunch of diseases chiko chikoba more prevalent in women, autoimmune diseases mostly. Thyroid neyemo yabo, autoimmune thyroid disorders. There is no specific reason why this happens, but when studies are done, more patients wenye wanakuja ni female than males. There is no specific reason so far yenye imepatikana. Ah, kero kende ntokwanire buna ebinto biria bikoirera omonto konyora oboraire obo iga buna gwakwanire, ah, totebe buna chindagera gose ebinto binde biria birairere omonto anyore oboraire obo iga ase obwango mbire ororo? Ebinto mbire ororo of Ehe, course. mbibe ebi. Ah, so tochake from specific populations. Abana nabo bakonyora congenital disorders ya thyroid, especially hypothyroidism. So the reason why this happens, neri ako ako akoiborwa na oborwaire obo. So omwana akoiborwa na thyroid ere dysfunctional already. So ase abana nabo akoiborwa na ethyroid ere dysfunctional. Ase abanto abanene diet, iodine intake is one of the things chikorosia thyroid hormones, iodine. So recently in, in the modern world, because of iodine yabekirwe ase echumbi, so normally iodine is not lacking kwa chakula, but mostly kama omonto okoragera tari konyora enough iodine, nabo agotwara hypothyroidism. Sasa oborwaire buna hyperthyroidism, nabo chire divided into different types chia hypothyroidism. Tochakere na oboro na egento ekorokwa autoimmune. Autoimmune nkero your own body ego attack your own cells, sindio? So if your own body attacks your own thyroid cells, utakuwa na hypothyroidism. Also nabo ogotwara procedures, totebe gwakorerwe procedure yarusirie the thyroid, ama amariogo naro agotumeka ago affect the thyroid, nabo ogotwara chishida chia thyroid. Also nabo ogotwara infection, infection emineti amarwaire, several infections, bacterial infections, chia cause, chia cause hyperthyroidism, chigo affect the thyroid gland, chia cause hyperthyroidism. Other causes chia hyperthyroidism ni kama radiation, abanto mbaro bakora ebinto buna chemotherapy nini, radiotherapy I mean, not chemotherapy, radiotherapy, na chi radiation ebinto buna ebio, koba exposed to radiations. Especially in industrial radiations. Chiri chia nyagitari they have been regulated, so it's rarely that happens, but industrial radiations nabo chigokora such things. Ah, kero kende oborwaire obo iga nkwambokera bore gose mbore genetic? Tumesema congenital hypothyroidism from ase omong'ina gochia ase omwana, that happens, but the thyroid itself, most of the time it's not genetic, the genetic ratio ni kidogo sana, yes, because tumelist the things that can cause hypothyroidism na hyperthyroidism, tumelist that ni infections. Infections you don't have to be inherited ndo kuwe na kitu kama hiyo. Pregnancy, wamama wenye wako pregnant wanaweza have na pregnancy induced hypothyroid, thyroid disorders, both hyper na hypo. So it's one of the conditions mostly inakuanga ni things from the environment zinakuaffect then you have hypothyroidism. So the genetic factor iko but ni kidogo sana. Korende mbobwate mbore in stages. Hypothyroidism mbore in stages. The thing is if you have hypothyroidism you have low levels of production of thyroid hormones. Kama ni hypothyroidism, if you have hyperthyroidism you have elevated levels of hypothyroidism. So egento kero kere different types of these diseases. So kama hypothyroidism nabo ogotwara egento gekorokwa Hashimoto thyroiditis. Hashimoto thyroiditis ne ne inflammation eywo egocha ya cause the hypothyroidism. Nabo ogotwara congenital different types based on the etiology, the cause, the causative agent. So tumesema the disease tebwati types, I mean tebwati stages, egento ebwate types. The types kama hypothyroidism echire from echire from the causative agents. So kama Hashimoto thyroiditis, inflammation ekoreta thyroiditis no. Then ukikuja kwa congenital hypothyroidism ni yenye imekuja mtoto amezaliwa nayo so ina cause hypothyroidism. So there is no stages, it's types. Bono tokwanere tomanye ange ebiorokererio biria gose signs and symptoms. Aya, so twabagire the diseases to both hyperthyroidism na hypothyroidism. So tochakire hyperthyroidism, gokorengereria the functions of the thyroid hormones, ego control the bodily functions, sindio? Emineti buna nere ego control buna okoragera, digestion, ebinto kama ebio, heart rate, ebinto kama ebio. So gogotwara enyinge, these things are accentuated, chikoba chinyinge. So tochakere enkoro. Enkoro ogotwara, enkoro egoaka bwango bwango sana. And then pressure, pressure ekomentekana, ogotwara hypertension. Ase eng'encho bono enkoro egoaka bwango, and then there is a way thyroid hormones chiko affect the peripheral vascular, that's medical language sana, but ya cause pressure ya raise. So in terms of the enkoro, pressure ekomentekana, na heart rate yamentekana, tari? In terms of digestion, omonto akoigwa abwate appetite yamentekanete, aigwete koragera kera chinsa ase eng'encho the hormones chiamentekanire, ataete chinguru chinyinge. So akoragera kera chinsa, tari? And then in, in spite of yokoragera kera chinsa, anapoteza kilo. So unaona mtu anakula sana but anapoteza kilo. That's one of the signs. And then agotwara egento ekorokwa heat intolerance. Emineti ng'a riberera rikomentekana akoigwa bobe sana. So ataete koba gotara naked most of the time, kobeka chianga chinke kabisa. The other thing ni ago sweat kera chinsa neba in a normal environment, normal temperature, okonyora omonto ago sweat kera chinsa. So eyio okorokwa heat intolerance. So other signs ebinto orarore, ebinto orarore omanye omonto nabwate shida ya thyroid, egento nkere okorokwa ophthalmology, eshida ya amaiso, but echagete na thyroid. Ekio emineti ng'a amaiso agotogoria, omonto are buna atogoretie. So ukiangalia mtu vizuri kwa macho, okorora amaiso ni kama Amaiso agosoka isiko. Yeah. The other things etuki yaye ekoba enke sana. You can look at a person orore tabwati normal hair distribution ere enke korwa hair thinning. Toka gose Yeah, ekoba ekoba the amount Konya ekoba enke korwa- korora ere eng'o ebinto kama ebio. Ehe. So etuki ekoba enke amaiso omonto atogorete gokorigereria weight ako lose weight sindio? Then ere buna aigwete akoigwa buna enkoro egwaka bwango bwango akoigwa gokopima pressure, pressure ekomentekana in rare cases gokorigereria amagoro nabo okonyora abimbete, abimbete amagoro lakini motwe iga oka ene shida ya thyroid. Yes. Tokoenda ase hypothyroidism now it's the opposite. Hyperthyroidism twatebire ebinto ebi bikomentekana, hypothyroidism ekoba the opposite. Now omonto hyperthyroidism abwate heat intolerance, omonto hypothyroidism abwate cold intolerance. Emineti ng'a akobeka chianga chinyinge naria araigwe riberera. Tari? Gokorigereria etuki ne same thing, gokorigereria omonto obwate hypothyroidism in rare cases nabo okonyora ng'a etuki eye erete ere enke sana. Daktari ntaito orabwatera abwo torande ase obotuko moke igo tokoirana ogenderere gotoerera amange igoro ye. Mwanche omorigereria buna ogendererete koigwa nigo togendererete gokwanera igoro ya thyroids, daktari nigo agendererete gotoerera amange igoro ya omochando oyo iga ninki gekoreta na mono nigo togendererete gokwanera igoro y'ebiorokererio. Korende tiga torande ase omotimoko tokoirana togenderere koigwa amange. Nomanyete ekeegwa ekiya orae omwana ogo nokomoa chisemi chi'ekerero. Bono Skyline Friends School nero richibu riao aye omoibori, nesukuru ebwate aborokia babwate obomanyi bwa igoro ase ogokonya aborokigwa. Nigo babwate pre-school, eyio ere eplaygroup goika pre-primary 2, lower classes chia grade 1 goika egredi kia gatano na kemo, na eklasi kia gatano na kabere. Nigo babwate amache amaya y'ogotumeka, abakori emeremo baisaine, chigari chi'obosombi, egetii ekiya gi'okogosoreria, CCTV kera ekerasi, erio kobeka oborendi, abalimu baisaine, naboigo nigo babwate aase agaya abana bagosomera, naboigo nkoenana bare echae gochakera chinsa inye chia mambia, boigo nkoenana bare endagera ya mobaso. Nigo bare ase ensemo ya Getare, chimita chimia isano chioka korwa ase epaara enene ya Kisii, Nyamira, ekero okogenda ase ekanisa ya Bituka SDA Church. Bakere ase enamba y'omodirector, enoti 52, 24, 52, 3 5, 53 2, boigo banyore goetera ase enamba ya bisi, enoti 52, 1 52, 3 4, 2 53 53 enoti. Skyline Friends School, ayerera ase amabaga amake atigarete. Spexels Opticians abwo bare ase eclinic kia Goodcar ime y'omochie o Kisii nkorwa bare obokoreri ao ao ase amang'ana y'amaiso na koonia ebirore magega y'ogokorenga na komanya omochando oo. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakera chishilingi chimia isano na isato na emerongo etano, naboigo eseti engima ase chishilingi elifu eyemo ne chimia isano. Ase ofa babwate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa mbili unusu mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa mbili unusu mpaka saa 10 jioni. Nigo bare ang'e ne supermarket ya Shivling na KCB Bank ime y'omochie o Kisii. Nabo okobakera esimi ase enamba enoti eyemo, eyemo enoti, isano enoti, isano mara kabere, enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodcar Clinic, macho bora kwa wote. Mbuya mono naende omwanche omorigereria bono ekero ogendererete gotobwatia ngokwarigania togenderere koigwa amange igoro ya thyroids. Karibu tena daktari. Ehe. Sawa sawa. Twagendererete gokwanera igoro ya symptoms echio. Sawa, konya twekire ase symptoms chia hypothyroidism, Yes. konya twatebire igoro ya cold intolerance, twatebire igoro ya hair loss, twatebire igoro ya goiter. Most of the most of the people bagocha, abanto abange mbamaete goiter ninki, twasomire igoro ya goiter korwa class one, abanto mbamaete goiter ninki. So goiter is one of the symptoms erabe both for hypothyroidism na hyperthyroidism. Yeah, so the enlarged thyroid gland temineti ng'a bono egochi ko over produce, it can either over produce ama under produce. So other signs buna toteba igoro ya hyperthyroidism ekoba over production, hypothyroidism under production. So what happens here does not happen on the other side. So kwa hypothyroidism when it comes to weight, omonto ako gain weight, ako gain weight, ako gain weight in spite of tari koragera buya. Ase eng'encho hyperthyroidism abwate appetite enyinge, hypothyroidism abwate less appetite. So weight gain in spite of having less appetite in hypothyroidism. Omoroso, omonto akoba arosete all the time, twatebire igoro ya cold intolerance, twatebire igoro ya hair loss, twatebire igoro ya goiter. Sawa sawa. Mbuya mono, na risk factors nchiri chiechio orakwanere? Twatebire so because research yaorokire ng'a many women have these conditions more than men. So nabo togoteba being a woman is a risk factor, tari bo? Nabo togoteba that's a risk factor. However, twatebire etiological agents nabo chi ebinto bi I mean etiological agents na ebinto bigo cause the disease. So egento gego cause the disease naki geko togoteba buna risk factor. So infection nabo togoteba is a risk factor. Twatebire igoro ya radiation, industrial radiation eria chinyinge, twatebire igoro ya yeah basically ebinto buna infection, inflammation, radiation na trauma. Trauma from either surgery or something like that can cause hyperthyroidism. Asante sana. Bono tari totumanyie amange igoro y'oboringo oria bo na na abamanyeni mono naki mokora oboringo oria bwokomanya omonto nabwate omochando igo o thyroids. Sawa sawa. So now omonto ochire nyagitari igoro gago complain igoro ye riberera rinyinge, go sweat, anyuete obokendu, gose omonto nabo okorigereria kwarora abimbete ebigoti. Some other signs chire twateberete is an interconnection ye chigland echi twatebire there is one in the head, one in the neck, there is connection with other glands. Nabo omonto agocha akabwate other symptoms chire related to the disease but not specifically echi twatebire iga. So omonto ochire nyagitari kabwate kabimbete ebigoti, you suspect this one has a thyroid disorder. So egento egetang'ani gegokorwa baseline investigations, korosiwa amanyinga baenda ba check your blood levels, ba check your liver functions, ba check your kidney functions. Then korwa iga abwo nabo bagokora egento gekorokwa thyroid function tests. Echi nachio the most important baseline investigation for thyroid disorders. Thyroid function test chigo test three hormones, chigo test hormone ekorokwa TSH, eyio ekorusigwa ase egland kera ase omotwe, na T3 na T4 chire in the peripheral circulation. So togo test chihormones echi, kero T3 na T4 chire igoro togoteba hyperthyroidism tari bo? Kero chire inse twateba hypothyroidism. Korwa iga abwo twamanya gochaka ko investigate the causes. So kama mtu ako na T3 na T4 chire igoro, nabo togochaka management yoko jaribu ko reduce the effects of this hyperthyroid the much of anything it's poisonous so we know that. So kero chire chinyinge totagete tochireduce chibe normal levels. Normal levels chiabeire established chigwenerete koba at a certain level so kegoika kero kwanyorire chire chinyinge they give some medications chirerani to the normal levels. At the same time kero thyroid hormones chire chinyinge igo okonyora ogotwara egento gekorokwa Graves thyrotoxicosis igo emineti Gwatwarire chihormone chinyinge chiachakire go affect bodily systems, sindio? So when that happens eriogo ndire okoegwa riogojaribu go control we say a beta blocker ekorokwa beta blocker kwagwa beta blocker ya control the symptoms za hyperthyroidism chia causing thyrotoxicosis. However, the other medication chikoenanwa in a long term manner nabo okoegwa from 12 months it's a long term course mpaka the levels chirane normal in hyperthyroidism eyio ndiri chiabeire chinyinge. So on the other hand gwakorire chitests chiabeire chiachire inse the only thing you can do in that case noko supplement the thyroid hormones so instead the gland teri go produce the required levels okoegwa chi chikorokwa synthetic hormones, koagwa synthetic hormones, T3 na T4 but in synthetic forms koba injected. So in the case ntotebe abana nabo bakoiborwa na low thyroid levels, ekero baiboirwe nabarobwo, bakoegwa li probably lifetime ase eng'encho enchera teiyo bono barachake go produce the thyroid hormones, so barabwo nabo bakoegwa lifetime levels ya chihormones echi exogenous. So. The other thing gegokorwa bono, nabo okonyora ethyroid horm ethyroid gland yabeire enene mpaka yachakire komita ebigoti, things like those sindio? So ekero thyroid hormone thyroid gland yabeire enene mpaka yachakire komita ebigoti, lazima ekorerwe bono surgery, ebe removed, tari bo? So investigation ya ebinto birakorwe ni kama ultrasound, gokorerwa ultrasound ya ebigoti, nabo ogokorerwa Nabo okorerwa imaging, there is a special imaging ye thyroid egokorwa, gose nabo some sample ekorusigwa baende barore gose cancer ya yakosire the nini. Actually cancer is one of the causes of the enlarged thyroid gland eyio tokoroka goiter. Cancer can cause goiter. So the ekorusigwa akanyama agasinini baende ase elab ba test. Barora gose cancer gose or anything. So surgery is one of the way ya ko manage thyroid echi twabere togokwana is medical management gotumia amariogo but surgery is one of the ways especially there is specific cases where surgery ekoba necessary. Igo okwo nogoteba thyroid gland eye ebigoti rigana bikoira egeka egetambe sana etararorokana. Yes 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 actually nabo ogotwara hyperthyroidism without having a big thyroid gland eyio emineti if there is the thyroid ere buya but the function ero yabeire bobe. However in specific cases the thyroid itself can be big totebe hypertrophy yaba big one of the causes in cancer now so there, there can be a normal functioning thyroid I mean a normal sized thyroid lakini egokora function bobe that there can also be an enlarged thyroid ego cause either hyperthyroidism ama hypothyroidism yes. Na effects nchiroo chigochi chiacha ekero omonto akorerwe esurgery, ekero omonto akorerwe surgery ngotongore ngotwara are effects chinde chionsi? Yes of course, ekero yarusigwe the enlarged thyroid yarusigwe sometimes you can have hoarseness of voice ase eng'encho barusirie some part of the nini some part of the nerves to control the voicing so kobori the effects effects ya surgery gose Ekero omonto arusigwe yeah, akorerwe of course surgery arusigwe. All surgeries nchibwate side effects chiabo, there can be an infection, there can be bleeding, there can be hoarseness of voice specifically to the thyroid, so you can have that. Nabo okorusigwa amanyinga orusia amanyinga but there is ways of controlling that. Nabo okorusigwa otware an infection but there is ways of controlling that. Nabo okorusigwa otware hypothyroidism, there is ways of controlling that with exogenous hormones, yes. Igo totebe tairoche eye nkobweneire pi ekero omonto aitire chiprocess chionsi pi abwenigwe goetera amariogo naboigo gokorerwa surgery nabo akobwena pi. Yes, yes, yes. How long Actually, does it take? So amariogo nabo okonyora mostly in a period of 12 to 18 months ekero obwate hyperthyroidism nabo okoigwa amariogo period of 12 to 18 months eirane normal. Nabo ogotwara kogotwara like egento nkere gekorokwa toxic, toxic thyroid disorder so eyio eko necessitate surgery. Ekero kwarusigwe surgery you can either oirane to normal function, there can either be hypothyroidism otware thyroid exogenous thyroid hormones yes. So there is no specific way ogoteba ng'a ekero gwakorerwe eke this will happen sindio? You can go back to normal totebe ng'a an infection yakoseti hyperthyroidism after the resolving ya infections nokorusia chihormones chiria chiabere chinyinge eirane normal in that case nabo okoirana normal otware normal functioning thyroid sindio? Gokorusiwa surgery orusiwe all the thyroid then you cannot have thyroid hormone production especially if kama all the thyroid yabete affected tuseme with cancer or something like that yarusiwe yonsi pi nabo ogotwara hypothyroidism so there are different ways after management eragende. Apart from thyroids eye iga ekero omonto abere nero for for a long period gose ase egeka egetambe nabo ekomoirera konyora amarwaire ao buna gwatotebi amarwaire nabo ago affect buna echikidney totebe na na parts chinde chiomobere. Kero kende nerere omonto asire obogima bwaye. Yes of course amarwaire onsi pi nabwate effects, amarwaire onsi pi nabwate effects, notwara nonya malaria you can still end up there, so of course hyperthyroidism nabo egogo nabo egogocause otware conditions chiragere o lose your life. Buna toteba hyperthyroidism ego affect enkoro sana which means you can have heart disorders chirwete ase thyroid tari bo? Ekero gwatwarire heart disorders chirwete ase thyroids ebe teba managed buya totebe nkwamaete ogatigara nka all this time tochieti nyagitari tobweniri you can have a very poor effects baadaye. Ekero obwate hypothyroidism nabo ogo develop a coma it's one of the complications chia hypothyroidism ogotwara coma oirwe ICU bono totebe tochieti korigia medical management gwatwarire oborwaire bwa hypothyroidism gwatwarire coma togenda nyagitari you see there can be adverse effects ya such decisions yes. Bono ase engencho chingaki chigenderete gotonyora togochia gokorera, ntaete gokwanere echinchera chiria abanto gose ebinto biria abanto babwenerete gokora erio gwetanga korwa ase okonyora thyroids. Yeah, so buna twateba echumbi babekire iodine sana which means the incidence ye chi condition chikorwa from nutrition, nutrition ekero omonto atanyoreti enough iodine chiabere chinke sana because people use in Kenya sahi tunatumia salt yenye iko na iodine in it so twa reduce sana so oborwaire buna bwa thyroid especially ase eng'encho. the conditions chikonye cause is things we meet a lot outside there like something like an infection negento gego develop from tokomanya ng'a infection erarwa infection can come from anywhere so egento nda advise nkeri nago gotwara any signs echi twatebire kwaigure nobwate omoroso omonge kwaigure noko sweat unnecessarily even in normal conditions wacha nyagitari mapema so prevention ya thyroid disorder you can prevent infections yes you can try to prevent infections but in our current environment very many infections chikoru from anything like pneumonia anything from the environment so what you can do is okore secondary prevention wacha nyagitari mapema ba, ba elicit the disorder bakwamaria mapema before the complication chiraba chinyingi Asante sana gugukora ntetu kurigereria ase kamera yaiga kuringana yao yomwerio na muno manyu manchu murigereria karate mitata gose nyagitari ya busongo ngai yagocha iria aru anyore gukona Sawa, twatebire Busongo area opposite Mash Park, a few minutes from town. Toko provide very good services, so goko twara any conditions so go checked na gogo cha Busongo Hospital. So konyora the primary services na the best care. Now, when it comes to over amarweda thyroid disorders, twakonyara kunyagweni kerolenka, twakonyara even diagnosing it from kerolenka yakogera many diseases chiko present like each other so lazima specific investigation chikoru umaelicit the thyroid disorders now kerogwa chiri nyagitari nabo gotebwa ekipimo ngero ogokorerwa kiogo check thyroid levels nabo koba screened for thyroid disorders okorerwa baseline investigations omunyagitari nabo akorire symptoms echi chia chibwekaine buna cha thyroid disorder tokore kipimo kia damu tutoe damu tupime the thyroid levels thyroid hormone levels in your blood then from there we can know kama nobwate thyroid disorders gose tobwate thyroid disorder from there you can be managed early enough before develop complications then you'll be okay Asante sana mwancho muriere bono nakwabere gukoigwa twabere togoseniwa manke igoro ya thyroid na twabere tokumanyiwa chinchera gose ebinto biri omonto abente gokora erio gwetanga korwa ase okonyora obororega nabamanya bayosamnyagitari bagendera togotoerera buna mbuya ekero omonto okwarore gose na ekiorokereri kende yose ase omobere ogo gotarire nyagitari chingaki chia mapema erio onyore oboringo oria omochando ororokane obe gokonyora obokonyi goika chingaki chinde ase omorobere ogo okomenya okuya buna okoretwa asore na inche Evelyn Osero okoganeria oborigereri buya.